guys, dimakan lagi guys. Wow, strike guys, strike guys. Wow, strike guys, wow, strike guys. Oke, swastiastu, kembali lagi bersama saya sekalian di channel Mancing-MihBALI. Kali ini saya mancing bersama teman-teman nih. Ada Gus Putet, siap. Ada Mangku Tompel, ada Mang Tri. Oke, kali ini saya berada di hyat lagi nih, spot andalan nih, pakai mancing berendam. Ya, seperti udah strike. Saksikan terus video ini, Mancing-MihBALI, mantap. Oh tuh, Gus Putet mau nyoba pinggiran dah. Dapat apa nih? Udah dapat kirung. Mantap. Airnya masih besar bro, nggak bisa ke dalam sana. Ke suar yang hijau tuh nggak bisa ke sana. Pinggiran dulu nih, dia udah dapat kirung. Oh, Putet. Apa tuh, kirung? Mantap. Strike deh, oh. Strike apa tuh, Mang? Ih, cangcit, dia dapat cangcit. Strike tuh, Putet strike nggak kerekam tuh, dapat sangsit dia. Mancingmihbali. Mantap. Wow, strike. Strike. Apa ini? Strike, guys. Cangcit dapat cangcit, ini dapat cangcit. Dimakan lagi, guys. Wow, strike, guys. Wow, strike, guys. Aduh, rilis no, aduh keles. Iseng nu. Cangcit lagi, bro, cangcit. Mau main Pak deh. Oh, Mang Rik strike. Aduh, kelamun, aduh, ngumi nih, anu. Aduh, kelamun, Bos. Aduh, kelias, aduh. Strike apa tuh, Dad? Tentara. Oh, tentara kelemes. Mantap. Oh, strike deh. Strike apa tuh? Strike apa itu, Dad? Apa itu, Pak? Oh, sangsit, dia dapat sangsit itu. Okot anak nih. Jadi akuarium mah. Strike. Aduh, lepas no. Lepas guys. Ikan black. Meremulang saja no. Meremulang aja. Oh no. Nah. Apa tuh, Mang? Oh, tentara dia dapat, Mak. Mancing-MihBALI, mantap.
strike, pas view guys. Guys, wah kecil. Oh, apa nih? Nih, tentara nak kita rilis ya, kecil. Bro, nggak kerekam ini. Ikan black, ini ikan black. Lagi tangkan ini. Black guys. Apa ini? Ini kecil sekali. Dari rilis bro. Sangsit. Lagi nggak kerekam nih, lagi nggak kerekam. Strike, potet, strike, apa potet? Oh bangsat, mantap. Gimana mang? Mantap mang? Topel mana tuh? Aduh lama sih topel. Apa itu? Pas view, mantap. Cari lagi. Tuh karena banyak strike guys. Tompel strike. Strike apa topel? Wih, mantep, gelemes. Kok dapat tompel aja ya? Nggak kena. Oh, dapat gelemes dia. Mantap. Strike. Strike. Oh, potet strike deh itu. Strike lulu deh itu, strike lulu. Oh. Tuh udah bawa karang lagi bro. Aduh. Isikan. Strike guys. Cari lagi. Strike guys. Aduh. Pas view. Aduh, auto release dia guys. Nah, pas view dapetin. Mantap. Cari lagi. Strike apa nih? Oh, timun. Cari kirong jenang nah. Kalau di Inggris kukumber namanya.
Oke. Hari ini saya ya lumayan dapat strike. Nanti di luar sana saya lihatin hasil teman-teman juga, hasil saya juga. Ya sekarang saya mau balik pulang dulu nih. Oke. Nah ini lumayan nih si tompel ngomset ya sekarang. Lumayan dia kesini ngomset di tompel. Tompel ngomset ya. Oke, kita udah sampai di pinggir nih. Gimana Mang? Mantap Mang? Mantap. Gus, mantap Gus. Mantap. Ini tompel. Ngomset sekarang ngomset dia ngomset. Ngomset di Bali. Oke. Oh, ini hasilnya tompel nih. Ini hasil tompel. Mana hasilnya? Gus Budet, mana hasilnya? Gede man. Uang. Yang penting jos, Penting jos ini. Yang penting jos. Oh, ngomset, dia ngomset. Pak lihat gininya Mang Dri, hasilnya Mang Dri. Gede man bro. Uang. Oh, tuh ngomsetnya juga. Ini hasil saya nih. Bahasa apa nih? Ini hasil saya. Job ini Pak. Saya dikit sekarang dapat. Terima kasih yang sudah menonton video ini. Salam mancing, mancing Mih'BALI, mantap.